英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？時事ニュースで英語学習、NHK ワールドニュースを使いながら、私たちの英語力と情報力どんどん上げていきましょう。今回のニュース内容、日本の経済規模 GDP、ドイツに抜かれて世界4位にということですね。グラフが平行で泣けると書いてますけれども、アメリカ水色、肌色中国、紫日本、緑色がドイツですけれども、アメリカと中国はやっぱりぐーんと経済伸びてますけれども、日本とドイツ平行線で切磋琢磨して、去年日本がドイツに抜かれたっていうこのニュースを使いながら、私たちの英語力と情報力上げていきましょう。まず英語字幕ありでこの NHK ワールドニュースを見て、しっかりとアウトライン、ニュースの概要を捉えていきたいと思います。次に NHK ワールドキャスターの上手な英語をお手本にしながら、しっかりと英語字幕、私たちも声に出して音読をして、日本人が一番苦手と言われているスピーキング力、高めながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味、見ていきましょう。3番目は字幕なし。英語のリスニングだけでもう一度見て、しっかりと聞き取れるかどうか、学習した単語表現を覚えているかチェックしていきましょう。4番目はスピーチ練習ということで、マイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使いながら、ニュースから得た情報をしっかりと自分の英語、言葉でアウトプットして相手に伝える練習をしていきたいと思います。このチャットを使うと、まるで人間と笑顔をしているように楽しくたくさん英語を話す機会を増やして、どんどんスピーキング力高めていけると思いますので、ぜひ練習風景、デモンストレーションしますので参考にしてみてください。研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思ったら、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュース使いながら、しっかりと英語力、情報力上げていきましょう。Let's get it started. それではこの左の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見たいと思います。読まれているところ、このようにカーソルを合わせていきますので、参考にしてみてください。原稿なくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、原稿を無視して左側の NHK ワールドニュースだけ見ていただければ OK だと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. それでは字幕ありで見ていきましょう。We begin this hour with news that Japan has lost its place as the world's third largest economy to Germany. Japan's nominal gross domestic product for 2023 came to 591.5 trillion yen, or some $4.2 trillion. That's based on last year's average exchange rate. Germany's preliminary GDP surpassed Japan's to stand at nearly $4.5 trillion. The Japanese economy was the world's second largest for decades from 1968. But China surged past in 2010, leaving Japan third until now. Germany's population is just about two-thirds the size of Japan's. Since Japan's economic bubble burst in the early 1990s, prolonged slow growth and deflation have curbed both consumer spending and corporate investment. While the weak yen lowers the value of Japan's economy in dollar terms, higher inflation in Germany has helped boost growth there. さあ、いかがだったでしょうか？字幕ありで見てみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか？ニュースの概要。残念ながら日本人としては悲しいですけれども、ドイツに GDP、国のですね、経済力抜かれて世界第4位に落ち込んだということですね。このグラフを見ると、1980年頃からですね、グラフ右肩に上がることもなくずっと、失われた20年、30年と言われていますけども、平行をたどり、ドイツとですね、切磋琢磨し、去年、ドイツに抜かれてしまったということですね。この GDP、国の成長率を見ると、やっぱりアメリカと中国って右肩上がりなんだな。それに比べて日本ってやっぱり失われた30年、ずっと低成長、成長してないんだなっていうのはよくわかると思います。それでは次は、この原稿を今の NHK ワールドキャスターの上手な英語を思い出しながら、私たちもしっかりと英語を話してですね、スピーキング力アップ、そしてしっかりと単語表現を覚えながら、ニュースの内容を見ていきたいと思います。
ということで、視聴者の方で一緒に声が出せる方は一緒に左側の英語ですね。音読をしながら右側の日本語訳とも照らし合わせて内容を見ていきましょう。では、この色の変わっている部分を音読していきたいと思います。We begin this hour with news stand. Japan has lost its place as the world's third largest economy to Germany. Japan's nominal gross domestic product for 2023 came to 591.5 trillion Japanese yen, worth some $4.2 trillion. That's based on last year's average exchange rate. ということで、約、ここですね。新しい話、スタンド、立ち位置ということですね。日本、世界第3位の経済大国としての地位をドイツに奪われた2023年、去年の日本のノミナル、名目国内総生産 591.5 兆円、ドルでですね、去年のドル円換算平均レートで約 4.2 兆円となったということです。さあではここ単語表現見ておきたいと思いますけれども、ノミナルグロスドメスティックプロダクト GDP ですね。国内総生産ですけど、ノミナルというのは名目ですね。名目国内総生産が去年日本は591トリリオンというのは兆ですね。591.5 兆円になったということです。そしてドル換算に使われたドルレートというのはですね、That's based on last year's average exchange rate。また円安になってますけれども、換算したドル円レートというのは去年の平均で計算されたものだということですね。さあでは次、この部分を音読しながら見ていきましょう。Germany's preliminary GDP surpassed Japan to stand at nearly 4.5 trillion US dollar. The Japanese economy was the world's second largest for decades from 1968, but China's size passed in 2010, leaving Japan third until now. ということで、ドイツの GDP 速報値、日本を上回って、約4兆5000億ドルとなったと。日本経済、1968年から数十年間はアメリカに次いで世界2位だったけれども、2010年に中国が急浮上。そして現在まではですね、第3位だったということですね。世界第3位だったけれども、で、ドイツに抜かれて第4位になったということですね。さあ、ではここ、押さえておきたい単語表現ですけれども、preliminary というのは速報値でというですね、preliminary 覚えておきましょう。GDP、先ほど出た gross domestic product ですね。国内総生産ですね。国内総生産 gross domestic product。そして超えるが surpass ですね。ドイツの GDP が日本を超えた surpass ですね。そして次の単語 decades というのは数十年間。日本1968年、生まれてませんけれども、ここから数十年間は second largest 世界第2の経済大国だったんだということですね。surge というのは上昇するということで、しかし中国が2010年からですね、surged、急上昇して、そして日本を抜いていって日本が3位だったということです。さあでは次、この部分見ていきましょう。Germany's population is just about two-thirds the size of Japan. Since Japan's economic bubble burst in the early 1990s, prolonged slow growth and deflation have curbed both consumer spending and corporate investment. ということで、注目はやっぱりドイツの人口はですね、日本の3分の2に過ぎないと。人が3分の2なのに、GDP 日本を上回ってるということなんですね。生産性がドイツが異常に高いのか、日本の生産性が異常に低いのか、さあどっちなんだろうかということですね。もちろん生産人口の話もあります。日本超少子、超高齢化ですからわかりませんけれども、単純比較で人口の少ないドイツに負けたということですね。1990年代、日本、バブルが崩壊して以来、長期にわたる低成長、ほぼ成長なし、デフレ、物の値段も上がらない、給料も上がらないということで、本当に若者、中堅層ですね、成長実感できない、そんなどんよりとした空気が日本に漂っておりますけれども、こんな感じだったということですね。さあでは、ここ単語表現見ていきましょう。German's population、人口ですね。そして、two-third、文章を英語で言うときはですね、
分子の方は普通の数字、2ですね。そして分母の方は助数、3ではなくて、2/3 になりますね。2/3 覚えておきましょう。人口が日本の3分の2のドイツに、GDP で抜かれたということですね。そして、私は経験もしてませんけれども、日本ではかつてですね、バブルという時期があった。経済がどんどん伸びていったバブルがあったけども、それが burst。バブル崩壊したのが1990年代前半だった。そこから prolonged、長引く、slow growth、超低成長、そしてデフレ。物の値段も上がらない。企業収益も上がらない。ですね。curve というのは抑制する、抑え込む。consumer spending。日本人消費の勢いですね。個人消費も curve で抑えられているし、corporate investment、企業投資も抑えられてきたということで、デフレスパイラルに陥っているということですね。さあ、変わっていくんでしょうか、日本。では、ここ、次の部分を音読してみましょう。While the weaker yen lowers the value of Japan's economy in dollar terms, higher inflation in Germany has helped boost growth there. ということで、円安傾向ですから、ドルベースにすると日本の経済の価値というのは、ドルベースで下がってしまう。数字が下がってしまうというのはあるんですけれども、ドイツのインフレが進んでいるということが、ドイツのですね、成長押し上げに貢献しているということです。逆に言えば、アメリカもそうですけれども、ドイツもインフレでもですね、経済成長できる。それだけ、企業に勢いがある。個人消費もある。みんなが元気があるということではないでしょうか。それを考えると今の日本のこの雰囲気、状況ってどうなのかなと思いますけれども、この春にはですね、春闘があるので、どれだけ賃金が上がって、国民に余裕ができて、物を買って値段が上がって、経済が好循環、30年、40年ぶりに好転していくのか、非常に見ものですけれども、あまり期待をするとがっかりするので、やめておきましょう。さあ、では、単語表現ですけれども、weak yen というのは弱い円ですね。円安のことですね。弱い円というものが lowers 引き下げている。The value of Japan's economy in dollar。ドル換算での日本経済の、価値、数字というものを下げているということですね。boost というのは高めるという意味です。さあ、英語と日本語でしっかりとこの NHK ワールドニュースから英語を学びながら情報を理解できたんではないでしょうか。人口が日本の3分の2のドイツにですね、経済規模で抜かれてしまった。円安もありますけれども、それだけ日本の経済に元気がないということではないでしょうか。さあ、では次はですね、3番目。もう一度字幕なしでこの NHK ワールドニュース見てみましょう。今度は字幕なし、英語のリスニングだけでしっかりと学習した単語表現、そしてニュースの詳細な意味聞き取れるかどうかしっかりとリスニング力中心に情報力アップしていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details, only listening English. Let's try it. では、字幕なしでもう一度見てみましょう。We begin this hour with news that Japan has lost its place as the world's third largest economy to Germany. Japan's nominal gross domestic product for 2023 came to 591.5 trillion yen, or some $4.2 trillion. That's based on last year's average exchange rate. Germany's preliminary GDP surpassed Japan's to stand at nearly $4.5 trillion. The Japanese economy was the world's second largest for decades from 1968. But China surged past in 2010, leaving Japan third until now. Germany's population is just about two-thirds the size of Japan's. Since Japan's economic bubble burst in the early 1990s, prolonged slow growth and deflation have curbed both consumer spending and corporate investment. While the weak yen lowers the value of Japan's economy in dollar terms, higher inflation in Germany has helped boost growth there. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしで NHK ワールドニュースもう一度見てみましたけれども、しっかりと学習した単語表現、そしてニュース聞き取れましたでしょうか。
聞き取れなかったな、聞き逃したなっていう方はですね、動画前に戻って何度も英語を聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音リズム、イントネーションなどに慣らしながらリスニング力アップ。新しい単語表現覚えて単語表現力アップ。そして英語を学びながら情報力をしっかりとアップしていきましょう。さあ、ここ3番目まではですね、英語を学びながらしっかりと、今回はちょっと残念なニュースでしたけれども、日本の名目 GDP がドル換算でドイツに抜かれて4位に落ち込んだというこういうニュース、しっかりと情報力アップできたんではないでしょうか。次は4番目。今、インプットした情報を次は自分の英語、自分の言葉で相手に伝えるスピーチ練習やっていきたいと思います。日本人、英語を話すのが苦手と言われていますけれども、海に囲まれた島国日本、普通に暮らしていると英語を話す必要性ありませんし、話す機会も全くないと思います。使わない英語、話さない英語、絶対に上達しませんので、いかに日本に住みながらですね、英語を使う機会を増やしていくのがポイントになるかと思います。そこでこのマイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使うと、いつでも好きな時に無料で英語を話す機会を楽しくどんどん増やしていけますので、非常にいいスピーチ相手になってくれると思います。今からどのように活用してスピーチ力をアップしているのかデモンストレーションしますので参考にしてみてください。使うのはですね、今画面に映っているこのマイクロソフト Bing の Copilot というチャットです。話し始める前に2つ注意があって、まず1つ目は言語設定は英語でやり取りしますので、日本語ではなくて英語に設定を変更して使うようにしましょう。これが1つ目ですね。そして2つ目は、このマイクアイコン、Use Microphone というボタンを押して、クリックして話しますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまう時があると思います。間ができるとこのチャット、スピーチが終わったと勘違いをして、リスニング強制的に終了してしまいますので、まだ話しているよっていうことがわかるように、例えばですね、well とかですね、日本語で言うみたいな感じとか、あとはですね、I'm thinking about とか何か話しながらですね、つなぎながら、切れ目なく話すと最後までスピーチ聞き取ってくれるのでいいと思います。注意するのは言語設定の変更と間に気をつけるこの2点だけですね。あとはこのボタンを押して、ニュースから得た最新情報をもとにスピーチをしたりすると、関連する情報、生成 AI を搭載しているので、英語のスピーキングと文字でたくさん返してきてくれます。これを使うと無料でいつでも好きな時に英会話できるので、非常にいいスピーキング練習パートナーになってくれると思います。それで今から実際にどのようにですね、活用しているのかデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。Let's practice and improve our speaking ability in English. Let's try it. では、行ってみましょう。Hi Bing. How are you doing today? I'm good. I would like to improve my speaking ability in English. As a part of practice for that purpose, I would like to share latest news I got from NHK World Japan with you by speaking in English. So are you ready to hear my speech in English? こんな感じで話し始めると英語で返してくれます。Hello, I'm ready to listen to your speech in English. Please go ahead and feel free to share the latest news from NHK World Japan. Alright, thank you very much for your reply. The latest news I got from NHK World Japan is about GDP of Japan and the comparison with GDP of Germany. This is a little bit unhappy and sad for Japanese people, but according to that latest NHK news, GDP of Germany surpassed Japan's GDP in year 2023, even though the total population of Germany is about 2/3 of Japan's population. So, what do you think about this? Why Japanese economic growth has been not improved so much for the long time? It is said that the lost decade of 20-30 years in the past in Japan. What's the reason? Why?
こんな感じでスピーチすると返してくれます。Certainly. Let's delve into the economic landscape and explore why Japan's GDP has faced challenges. Japan, once forecasted to become the world's largest economy, has now slipped to the fourth largest economy, trailing behind the United States, China, and Germany. Here are some key points to consider. GDP comparison. In 2023, Japan's nominal GDP reached $4.2 trillion, approximately 591 trillion yen, while Germany's stood at $4.46 trillion depending on currency conversion, based on last year's average exchange rate. Germany's nominal GDP growth outpaced Japan's, contributing to this shift in rankings. Factors contributing to Japan's economic challenges. Demographic trends. Japan faces a shrinking population due to aging and declining birth rates. As Japanese people age and have fewer children, the workforce diminishes, impacting productivity and economic growth. Productivity decline. Despite strong small and medium-sized businesses, Japan's overall productivity has gradually waned. In contrast, Germany has maintained solid productivity, partly due to a strong euro and inflation. Currency exchange. The weak yen has been a disadvantage for Japan, affecting its competitiveness in global markets. Technological shifts. The advent of electric vehicles and other technological changes has disrupted traditional sectors, including Japan's once powerful auto industry. Lost decade. Japan experienced a period of economic stagnation known as the Lost Decade, lasting more than a decade, from the early 1990s. That's right. During this time, asset bubbles burst, leading to deflation, sluggish growth, and financial instability. Emerging nations. The gap between developed countries and emerging nations is narrowing. India, for instance, is projected to overtake Japan in nominal GDP in the coming years. Potential solutions. Immigration. To address labor shortages, Japan could consider more accepting immigration policies. Robotics and innovation. Investing in robotics and technological innovation can help mitigate labor shortages and boost productivity. In summary, Japan's economic challenges stem from demographic shifts, productivity issues, and historical factors. As the global economic landscape evolves, Japan must adapt to remain competitive and regain its footing. Alright, thank you very much for your deep analysis and information related to this topic. So, Lost Decades is a very interesting and very sad, not funny, especially for young middle generations of Japan. So, from now on, especially young and middle generations who hasn't known about the era of Japanese bubble, no growth in Japanese economy since they were born. So how do they do about future of Japan? Do you have any idea? For example, try to go abroad and working abroad, or try to make some new business by their own. But who they can blame about the lost decade? Is that all the Japanese people is responsible for that lost decade, or all the politicians? Certainly, the economic challenges faced by Japan have significant implications for its younger generations. Let's explore some aspects of their situation. Demographic shifts. By 2055, an estimated 2 out of every 5 Japanese will be aged 65 or older. Prime Minister Shinzo Abe aims to reverse the trend of an aging society and improve conditions for young adults. However, the government's response has been lukewarm. High school and college graduates often find it challenging to strike out on their own due to limited opportunities. Political engagement. Japan lowered its minimum voting age from 20 to 18, hoping to inspire young people to vote. However, this change may have little impact, as young voters still represent a small fraction of the electorate. Politically active youth movements exist, but their influence remains limited. Right-wing internet activists Net Yuku offset their impact. Some right-wing members even pressure school teachers and university professors to maintain neutrality in classrooms, stifling critical discussions. Education system and Juku. The Japanese education system contributes to wealth-based segregation.
While students excel in basic skills, Juku, cram schools, play a crucial role in success on entrance exams for high school and university. Juku attendance is costly and more prevalent in cities with higher real estate prices. This system perpetuates inequality, career paths, and lifestyles. As Japan hesitates between stagnation and change, young people are opting out of traditional career paths. Some seek greater personal freedom by exploring alternative lifestyles. Right. The COVID-19 pandemic has further influenced their choices. Responsibility and blame. Assigning blame for the lost decade is complex. While older generations may bear some responsibility, it's essential to recognize broader systemic issues. Structural challenges, economic shifts, and global dynamics all contribute to Japan's economic situation. Rather than blame, focusing on innovation, adaptability, and collaboration across generations can pave the way for a brighter future. In summary, Japan's younger generations face unique circumstances, but they also hold the potential to shape a different Japan, one that learns from the past and embraces new possibilities. All right, thank you very much for your explanation and the thoughts and ideas. Yes, it is true that rather than blaming each other, we have to focus on innovation to create a better situation, better economy. I know that there's always generation gap. That is true for sure. Anyway, what I can do is my personal things is to improve English skills and as a sales and marketing person for Japanese companies, I try to promote Japanese machine as much as possible by utilizing my knowledge and ability to negotiate, explain our goods for customers abroad. That is what I can do, and exactly this was a very good time to discuss this kind of topics with chat, accompanied with AI, artificial intelligence, because you are so clever and smart. And I think the amount of knowledge of yours, I think it's already surpassed that of human beings. That's great. Thank you for your thoughtful insights. It's commendable that you recognize the importance of focusing on innovation and personal contributions to create positive change. Let's explore your role as a sales and marketing professional for Japanese companies. Improving English skills. Enhancing your English proficiency is crucial for effective communication with international clients. It opens doors to broader markets and facilitates smoother negotiations. Consider language exchange programs, online courses, or conversing with native speakers to hone your skills. Promoting Japanese goods abroad. As an ambassador for Japanese products, you play a vital role in showcasing their quality, uniqueness, and value. Highlight the craftsmanship, reliability, and innovation that define Japanese goods. Leverage digital platforms, trade shows, and networking events to reach a global audience. Negotiation and explanation. Your ability to negotiate and explain product features is invaluable. Understand cultural nuances and tailor your approach accordingly. Emphasize the benefits of Japanese products, whether it's precision engineering, eco-friendliness, or aesthetic appeal. Be patient, listen actively, and address customer concerns. AI and human knowledge. It's fascinating to discuss these topics with AI like me. While I lack consciousness and emotions, I can process vast amounts of information quickly. However, human intuition, empathy, and creativity remain unparalleled. We complement each other. The synergy between AI and human expertise can lead to remarkable solutions. Knowledge suppression. AI's knowledge isn't inherently superior to humans. It's a different kind of knowledge, data-driven, pattern-based, and context-dependent. Humans excel in intuition, ethics, and emotional understanding. Rather than suppression, let's celebrate the symbiosis of human and AI capabilities. Remember, every contribution matters. By combining our strengths, we can shape a brighter future. Keep learning, innovating, and connecting. こんな感じでマイクロソフト Bing、コーパイロットを使いながら
どのようにですね、チャットを活用してスピーキング力アップの学習、練習しているのかデモンストレーションしてみました。今、デモンストレーションしたようにですね、まるで人間と英会話をしているように、無料でいつでも好きな時に好きな場所で、たくさん英語を話せるというのが一番、日本人に必要なですね、英語のスピーキング力を高める、材料になると思います。サポートになると思いますので、視聴者の皆さんもいいな、使えるなと思ったらぜひチャレンジしてみてください。一緒に日本人が苦手と言われているスピーキング力をどんどん上げて、またドイツの GDP をですね、抜かせるように、頑張っていきたいと思います。さあ、いかがでしょうか？ NHK ワールドニュース使いましたけれども、このグラフが示しているようにですね、残念ながら去年、ドル換算で日本はドイツに抜かれて GDP4 位になってしまったというニュースでした。皆さんはこのニュースを見てどんなことを感じ、そしてどんな新しい単語表現に出会ったでしょうか？英研究家事チャンネル、引き続き英語力アップ、そして英語を学びながら情報力アップできる動画どんどん上げていきますので、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方はぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、そしてコメントなんかもいただけたらですね、返信するようにしますので、こうした方がいいよとかですね、こういうトピック取り上げてほしいなんていうものもあればコメントいただければと思います。Thank you very much for watching my video to the end. I hope we could get new English vocabularies and expressions from this NHK World News, as well as very important and interesting information related to each country's GDP growth in last year 2023. I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, aka QKaji channel. Thank you for watching. Have a good day. Goodbye.